Behsa ev Picasso ew kê wî dike ku hinkî eserê wî sergîlemiş kirine û diza dizî ye. Ew ê behsa wî bike. Çend asarê hunerî, çend hinkî yanî ev sanat eserî rozê çarşembê şeşê fewrî. Roja çarşemê şeşê şubatê. A ez numayîşgahê kî ez asarê Pa Pabilo Picasso e. Pablo Pablo Picasso. Pablo Picasso e. Pablo Picasso çend heb ji eserê wî ji numayîşga yanî ji sergiya yanî wê sergîlema ku derşerê kûçekê Fofkon e. Di şerekî biçûkê Fonfkonê de ku hatiye sergîlemişkirin, nezdîkê Swêys yanî Îsvîçre, nêzî Îsvîçre, berpa şodê berpa şodê bû yanî ku hatiye başlamişkirin vê ewkê, vê numayîşgahê. Ez numayîşga berpa şodê bû. Li wê der hatiye sergîlemişkirin. Bade ez înkî numayîşgah tatîl şodê bû, Piştî ku vê sergiyê qediyaye, piştî ku qediye, bi sirqet re evanê hanê hatine dizîn. Van talîhî sanat eseriyê Pa Pablo Picasso hatine dizîn. În nuqaşîhay în nuqaşîhay Neqaş neqaşîha În neqaşîhayê reng belê reng û rûxen. Reng û rûxen bi na bi namhayê serasp we lîwan we parçê. Serê esp, Serê lîwan asp û we lîwan parç. we parç belê. Evan evan nîqaş yanî van fotrafê. Neqaşîha neqaşîha yanî van tabloya. Van tabloyê ku ji wisa Reng û reng û yanî yaxlî yaxlî boya ku bi yaxlî boya. Yaxlî boya bûne. A bi namhayê navê wan tabloyê wî jî ev bûye, Serê asp yanî serê hespê ye zona. Yanî Navê navê wî wisa daniye. Serê esp navê wî wisa ye Navê serê esp. welîwan û û parçê yanî bardaq û û parçe kanî parçe çi parçe? Parç parç surahî yanî A surahî belê yanî bardaq û sulahî. Ez muzeyê aşperengelê alman bi emanet girifteyê bi emanet giriftê şode bû. Yanî evan tabloyê hanê di muza aşperenglê alman de hatibûn emanetgirtin. Ji wî emanet girtibûn anîbûn sergî. Ji wê emanet girtibûn yanî ji wê ema ji muze eşperengela alman bi emanet girifte şide bûn. Hatibû bi emanetî hanîbûn hanîbûn wê hevkî sergiyê. Belê. Polîs der halê hazir meşxûlê berresiyê în ferdiyê est kî duzdan Ferediye Ferediye est kî yanê polîs ana halê hazir yanê mijûlê bi lêkolîniya îhtîmala îhtîmala Vê feraziyê ye kî kî duzdan îhtîmal e. A îhtîmal e. Yanî vê feraziyê araştırmış dike dibê ku duz îhtîmal e. Îhtîmal hebe ku belê der saxtman man mandê bûde. Yanî di bînayê de diz bi xwe mane. Yanî xwe li wê veşartine. Xwe li wê veşartine. Ta veşartine di wê de mane. Ta nimayîşgah tatîl şode. Heta ku evê sergiyê yanî qediyê tatîl biye we zengê xeter re. Heta ku biqede, heta ku biqede. Heta ku biqede. Tatîl bibe yanî heta ku tatîl Tatîl bibe. Heta ku tatîl bibe. Bibe. Di wê de mane. Belê we zengê xeter re der saetê heft û zîlê tehlike zîlî jî di saeta hefta de bade ez zuhur piştî yanî heftê piştî nîvroyê bi wextê mehellî yanî yerel saete gore ku dibêjin wextêkî mîxwastend anca ra terk konend wextê ku ew bixwazin ji wê derê derên wê de terk bikin. Wextê ku xwastin wextê ku xwestin. A wextê ku xwestin ji wê derê derkevin a bi seda. Der awere, der awer. Der awerden, yanî ev. Der awer. Ev zîlê tehlîkê di wî di wî wextê ku xwestin derkevin saet hefta de wextê xwestin derên ev dengê hanê hat yanî ev. Dengê hanê hat. Ev zîl lê ket. Yanî lê ket ku va ku vayê vana di hundir de ne. Yanî e yanî ev yanî alerma ewî ew kêt ev yan zengê xetar yanî ku alerm e yanî. E alerm ale ji xwe ew ke ew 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 kilê dixin navê wan çi ye van li dikan mikana dixin. Alarm e alarm e alarm e alarm belê alarm e belê. Muzeyê Aşperenglê Aşpereng elam kerdê est kî bi her kes. Yani çi deqek hinkî çû ku. Em ez yanlış kir. Ha ta awelen kemî tamam ez hûn efwen min rêzkî atlatmiş kir. Kemî ba'd ez an bodekî Neghabanan, Neghabanan, ez sirqetê în. Kemî, kemî ba'd ez an bûd kî nîgehbanan. Hing hindik piştî viya bû ku evan dergevana ez sirqetê în asar. Yanê nobetçî, yanê em bêjin nobetçî, bekçî. Erê bekçî wê derê dergevan bû ji xwe. Belê ez sirqetê în asar ji dizîna, diziya van tarî esera baxeber şode end. Ew jî xeberdar bûne. Xeberdar bûn, haydar bûne. Haydar bûn, belê. Yanî bi middekî hindik piştî wî xeberdar bûne ku vay hatiye dizînê. Muzeyê Aşpere, pere, Aşperengl. Eşprengl. Eşprengl. Muza Eşprenglê. Muza Aşprenglê jî îlam kerdê est kî, yanî îlan kiriye ku bi her kesî kî der muzeyê Der mewridê sariqanê în niqaşîha îtîlaî daştê baş e, padaşt xwahe da. Ew kesê ku di mes di qoniya van diza da dizê van tabloyêhanê xeberdar be, em ê mizgînê bidinê kê? Yanî xeberdar be yanî haydarî be û xeberê bide me demek kî bide ya xwe de polîsa bide polîsa e. Em ê em ê paydaş xwahe dat ez ê em ê ödül bidinê kî. Yanî ew ê ew ê ödül em ê bidinê kî bide yanî ew ê mizê ew ê ödül bide. Ew ê ödül bide. Menabi'ê polîs erzeşê asarê mesrûq ra 5 milyon mesrûqe ra 5 milyon frank Swêd muadilê 4.5 milyon. Erzişê asarê mesrûqe ra 5 milyon frangê Swîs. Swîs yanî. Frangê Swîs yanî 5 milyon frangê Îsvîçre. Got yanî qaynaxê. Muadilê 4.5 milyon dolar. Belê. Beramberê yanî 4 milyon û nîv dolar û du û se dehîmê. Milyon pond. Pond. Û di do ya jî sê dehîm. Dehîm milyon çi ye? Deh milyon. Di do û em bêjin di do û ji deha sisê milyon pound. Ji deha sisê. Du milyon û ji deha sisê. Wekî bêje di do nuqta sê dehemê milyonê pound yanî wisa hatiye. Texmîn zêde end yanî qaynaxê pol belê qaynaxê polêsa dibên deyera van eserê ku hatine dizînê 5 milyon frangê Îsvîçre ye ku li qarşî 4, 4.5 milyon dolar milyon dolar e Amerîka Amerîka û 2.3 milyon pondê Îngilîz e. 2.3 milyon poundê Îngilîz e. Belê zûna. Der în nimayîşga di va di vê sergî asarê Pa Pablo Picasso 20 nusxeyê esil ez niqaşîhayê wî wicûd dare. Di vê sergiyê de tarîhê eserê Pablo Picasso 20 nusxe jê ev ê esil sergî hebûne. Yanî weka vê 20 heb tabloyê wî di wê sergiyê de hebûne. Belê ziman. Hevalê ku bibêjin hene başxan. Kesê ku bêje em dixwazin bibêjin hebin bira ew ka seyda sivik bikin. Tune. Kes dengê xwe nake. Tamam ez ziman. Kerem. Bismillahirrahmanirrahim. Pîrterîn. Pîrterîn doqlu pîrterîn doqluhayê hemsanê Efrîkayê Cenûbî en yaşlî yanî en pîrê. Wan cotkê ku wekî hev ê Afrîqa Guney Afrîqa kî du cengê cehanî ku du herbê dunya yanî birincî û îkincî cehan herbiyê û zuhûr û siqûtê apartayt û zahirbûn û belavbûn û ketina apartaytê re piştê ser guzaştin ku li pey xwe hîştine û dîtine. Sed sale şude hen. Apartheid ez olan yani ırkçılık. Apartheid ırk ayrımcılığı. Ha, hoş. Irk ayrımcılığı yani nejadperestî ku dibêjin. Ha. Yani ew jî hem derketiye û hem jî tafiya ye belê. Yani di midê umrê wan de hem ev ya dest pê kiriye û heta qediye jî. Ha, belê. Evana jî dîtine yani. Belê, belê. Û her du birincî ikincî cihan herbî jî ku vana jî dîtine li pey xwe hiştine evan her diya Yani hê sal. Demek sed sale şoden yani sed salî bûne. Ana bûne sed salî yani wextê ku wê ew ya bên emrê wan biye sed. Belê so. Wextê ku yani vana dinivîsînin. Belê belê. Wê dibe wa bûne sed salî. Belê so. Be guzarişê xeberguzariyê Fransa ez Johannesburg bi li gora yani rapora xeberguzariya em bêjin Fransa yani ajansa wan ji Johannesburgê bajarê Guney Amerîka Guney Afrîkayê dora Ewîs û Etel Nembûla navê wan her du cêwkan e ki yek qern qebl ku yek qernekî berê deriyekî ez ustanhayê şerqî Afrîkayê Cenûbî di yek ji wan wîlayetê yani rojhelatê Guney Afrîka be dunya amade ku hatibûn dunyayê evana evan herdiya dora Ewîs û Etel Nembûla hemseranê şan ra yani mêrê xwe salha qebl berî gelek sal berê ez dest daden ji dest dane û salê wan mêrê wan zû ve çend sal berê ve mirine. Mirine. Ve jimarê niweha û jimara ewkê wan tornê wan û Ew newe torn ez olan. Newe yani torn ew yani û şima ew navê çi ye û neticeha netice jî ji yani weled û neslê û nesla re dibêjin yani bêjin ne weled nesl ewlad ji wan re dibêjin netice û nebîreha nebîre jî tornê mêr ew ê ku tornê ku mêr in. Neweha ev ê pîrek in, nebîrha jî ev ê mêr in. Neweha ne ku ê pîrek ne ku ê pîrek in yani neweha torn yani torn nebîreha jî ew ê ku yani mêr in tornê mêr in. Tamam. Û nedîdehayê şan û nedîdehayê şan nedîdeha jî nesla pênca ye ji wan re dibêjin. Nesla wan a pênca. Mesela em bêjin kurê wan heye, kurê kurê wan heye, kurê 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 wan heye û kurê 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 wan heye. Mesela wiha nesla pênca. Ez destê şan refte est. Belê. Yani ew qasa zarokê wan jî vana çûne yani. Mirine evana hê sax in. Ez evana ez destê şan refte est yani ji dest dane vana wefat kirine çûne. Yani wefat kirine û vana hê sax in. Etil mîgoyet, etil dibêje tedadê anha dibê jimara evan tabî vana em bêjin tev nemirine hinekî jî mirine hinekî jî sax em bêjin. Etil mîgoyet tedadê anha jimara wan bi endazayê elefha ziyad est. Jimara wan dibê wekî giyaya dibê pir in yani. Yani jimara wan zarokê wan torna. Belê. Belê. Elef cemawi Belê ya. Elufe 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 jî tên elufet elaf newsa wana jî tên cema wan. Alif ra dibêjin yani ji giya re giya re dibêjin. Belê. Yani qandî wek tayê giya pir in yani wekî kene. Hîn du xaherê siyapost ev her du xwişkên ku yani siya postê wan reş in yani reşkin zencîn e. Zencîn e. Kî du cengê cehanî re ku du herbê dunyayê piştê ser guzeşte yani li pey xwe hiştine yani dîtine û derbas kirine we şahidê zuhûr û siqûtê apartheid û bûne şahidê zarbûn û ketina. Apartheidê, apartheid yani cudayê nejadî, yani ayrımcılığı, bûne, bûne, arzu daren, dibê evana hêvî dikin, tîmê kîşwerêşan, yani ew tîma memleketê wan, tîm yani em bêjin vanê futbolê re çi dibêjin? Taxim yani. Taxim, taxim. Taxim, taximê yani memleketê wan bitewane dikaribe hengamê mîzbaniyê camê cehaniyê futbal di wextê yani ew. Ev sahibliya. Ev sahiblixiya yani dunya kupasiya ava futbolê tîmhayê beqiyeyê kişwerhayê cîhan re ewan taximê ê dewletê dunyayê ê mayî re şikest dehet wan mexlûb bike. Ew wisa umîd dikin belê. Yani wisa umîd dikin ji taxima xwe re yani destek derdikevin. Belê belê belê. Yani înşallah ew ê ame ew ê dina ew ê te mexlûb bike. Ew wisa dibe belê. Der salê 2010 Di sala 2010 de kîberayê nixustînbar ku îlk olarak misabeqatê Camê Cehaniyê Futbal, futbal, yanî ya ev yariş û maçayê Dunya Kupasiya Futbolê der Efrîqa berguzar xahet şid li Efrîqayê ew ê gerçekleşmîş bibe. Efrîqayê Cenûbî, Guney Efrîqa, mîzbaniyê mîzbanê în reqabet ha xahet bûwe. Yanî ew ê bibe. Ev sahibiya wê futbolê bike. Ev sahibiyê evan vê van yanî van musabeqat yanî van mücadele. Vê yarişmayê ew ê bike belê. Yarişma yanî. Şehirdariyê Johannesburg yanî belediya Johannesburgê du saetê dîwarî Di heft saetê dîwara kî royê anha ku li ser wan saeta esamî û tarîxê tewelludê în doqluha hek şide bûd ku nav û tarîxa weladeta van herdu cîwîka hatibû kolan bi minasebetê sedsalegiyê anan bi minasebeta sedsaliya wan bi anha bi ji wan re hediye dad hediye da wan. Naber na nabe naber Nabarwerî nabarwerî ye kuna. Nabarwerî nabarwerî. Nabarwerî ye a tamam ez. Nabarwerî yanî nabarwerî ku em bêjin çi dibêjin yanî. Qisirliq ez vilam qisirliq ku dibê nemêrî. Qisirliq dibêjin. Eqamet çi ye? Eqîme, eqîme. Eqîmet, belê. Eqîmet dibêjin, neyse, neyse. Yanî, yanî ku pîrek hemle nebe yanî. Belê, belê. Ev ya dexdexeyê deh, dexdeyê deh ta 15 dersedê merdumê dinyast. Belê. Yanî tirs û xewf û teşwîşa xatirê ji deha heta 15 ji sedê însanê dinyayê. Belê. Amarekî kem û bîş. Ez zonan, efwen. Yanî na naba nabarwerî. Yanî ku pîrek zarokan neynin ya mêr ji mêra zarok çênebin. Yanî her duye jî ferq nake. Ferq nake, tamam. Yanî ferq nake. Mesela na nabarwerî esilda yanî bê hemlebûn. Deyje ev ya sebebî dibe mêr be jî dibe sebebî dibe pîrek be jî yanî. Newsa. Nabarwerî, mesela barwerî, barwerî eva eva hem eva pîreka ye. Yanî yanî bardar tedî ku em dibêjin. Newsa. Hamîle bardar e. Îja nabarwerî îja îja ku em bibêjin zarok çênebe yanî bi vî awayî tevîya dibe ku mesela ji mêra be jî û dibe ku ji pîreka be jî yanî. Tamam ez. Sebebî wî yanî tabî ew kin yanî muxtelif in yanî tabî nexweşîn nexweşîn jî nexweşînê wî jî ayrî ayrî ne yanî mesela her kes car heye qanal dixalîne car heye mesela em bêjin sperma mêrik zeîf e car heye yumurta jinikê ne misaed e mesela wan hewaya yaxud jî ew qanala ku diçe rehmê girtiye naçe mesela wana jî ew ke wan muxtelif in ema Ev ya dibe seçe dibe jera ku ew han yanî hemle nebin yanî wisa bî çênebe jera din nabarwerî. Nabarwerî tam ez bim. Amarekî yanî em bêjin îstatîstîkekî kem û bîş yanî. Az çok ba hemîn reqem bi vî reqema ji deha heta 15 xwe de şira ew xwe der Îran hem nîşan mîde. Xwe Îranê de jî eynî wisa nîşan de. Yani îstatîstîkekî ku ev eva dunyayê ku ji deha heta 15 ye yani pir hindik eynî Îranê de jî xwe nîşan dide. Yani di Îranê de jî ji deha heta 15 ew nabarwerî heye. Hey, belê. طبق اعلام سازمان جهانی بهداشت li gora اعlama yani örgüta dünyayê eva sağlık dünya sağlık örgütiyê تعداد زوجهای نابارور yani jimara ewan mesela zewcê ku yani nabarwerî di wana heye nabarwerî dünya bi 510 milyon zewc mîraset. Yani giştiye 510 milyon çiftî. Ha. Belê. با این حال دیگه وی حال هاني ایران در سالهای اخیر ایران دوان سال داوین دا در درمان نابروری درمان کردن یعنی نابروری دا حرفهای زیادی برای گفتن داشته است. یعنی اوجی هنکی یعنی زیادتر بیه سو صاحبی یعنی. باز شدن پای تحقیقات. Yani ve yani ve buna قسم تحقیقات مربوط به سلول های بنیادی و گریدای بوان ام بجن حجره اصلی کوک حجره کجرا بجن. هم در این میان به ناویدا دریچه تازه است یعنی دریچه معنا دری بچوک. Ya jî pencere ji wan ji pencere ji bin deriçe û ji derê piçûk ra jî dibêjin yani küçük bir kapı ya jî ya jî pencerek ye pencerek ye ki şayet be zûdî ku yani mümkün e ku yani layık ve jî mümkün e bi zû ve beruye cemaate der intizarê ferzend li riyê wan cemaate yani wan toplumu topluluğu ku di beklentiya zaroka da ne kuşude şevet ev derihane ji wan re çi be ev deriçe ji wan re vebe. Kuşude ey vekirin ez ona. Kuşuden mena vekirin, vebûn vekirin. Tamam. Kuşude şevet yani vebe. Vebe. Kuşuden mena vebûn. Kuşuden mena vekirin, mena vekirin ciddi. Vebûn vekirin bir محققان ایرانی امیدوارند yani محقق ایرانی امیدلینه با پیوند سلول های بنیادی به او کرنا yani em bêjin aşî kirina yani پیوند بمعنى علقاندن و علقاندن evet. yani her halde aşî bikin. Aşî bikin belê. Aşî kirina ewan kök hücre به افراد نابارور به wan افراد yani em bêjin sabîjmana çênabin قابلیت به وجود آمدن نطفه قابلیت به موجود بونا نطفه در آنها را دوان دا به وجود می آورند به بینن وجوده. Yani ku kök hücre ji insanê dinê taşımışî wan bikin ew ê indî diwan da jî ev nutfe çêbibe. Ew çê bi qabiliyeta mesela ev وجود نطفه ew دوان da jî çêbibe. محققان ایرانی می‌گویند محقق ایرانی بیجن یکی از روش‌های جدید جدید درمان ناباروری یک یعنی yöntem نوع درمان ناباروری با استفاده از سلول بنیادی جبو دگل استفاده جوان کک حجره برای مردان و زنان است. جبو هنکی میر و پیره کارایه کی توانای تولید نطفه ندارد. yani em bêjin karbûna tewlîda nutfê va ne sahibin nikarin. Yani nikarin bikin icabê taşmış. Ev ya yani توانای تولید نطفه ندارد به وصف وان مردان و زنان. نوسان. Evet. با استفاده از سلولهای بنیادی برای مردان و زنانی که ندارد تولید نطفه yani تولید نطفه. Nikarin yanî. Ne sahîbin ew ê taşimî jî wan. Ne sahibin jê re ev ya bibe ewk yanî ewkekî nû ye ji wan re yanî yuntemekî nû ye ji wan re. Belê rewşên cedîd e belê. Azmayîşayê mutalaatê heywaniyê în rewş tecrûbe û denemê araştirmê heywanî heywaniyê vê yuntemê der Îran di Îranê de ber rûyê mûş encam şude. Li ser mişka yanê gerçekleşmiş biye we muwefeqiyet amûz amîz bû dest û başarlî jî biye. Bazê însanî Bazê însanî jî mutalaeyê în rewş hem şurû şude. Fazê însanî çi ye Silam? Faz. Faz kelîmekî fîzîkê ye. Hûn jî her gav xwe îstîmal nakin ceryanê de hûn bin gava dibin ceryan dibe faz. Çi ye? Fazê însan. Faz yanî weka aqim, aqimekî yanî wisa fazekî na yanî we. Aqimê aqimê ji hev ayrî. Aqimê ji hev ayrî e. Erê mesela em bibêjin dîrekê de çend faz hene? Fazekî gava bê yek faz yek faz e yek ceryan e yek toprax e. Bi çaxê dihevin. Ema gava ku em bêjin sê faz be bi çaxê dibe a sanayiyê ne wisa? Ê belê. Ew ya evana mesela her xetekî ji hev ayrî ayrî ne. Îja eva mişka ayrî faza mişka îja faza însanê ye. Ha. Belê. Kelîmekî tebîrekî fîzîkê ye. Tamam mesela. Fazê însanî mutalaeyê în rewiş yanî araştirma vê yöntemê hem şurû şide dest pê bîye. Kî eger be cewabê nihayî birase. Efwen, piştî ku di eva mişka de başarilî bû, îca di a însanan dest pê kiriye, belê. Însanan jî dest pê kirine yanî ew jî dest pê dest pê kirine. Dene genelde mesela dême qey ew kekî navbera însan û mişka de wisa bi mişabehetekî zêde heye, pir li ser mişka denema dikin. Nava mişka da ez wan nava wehşa û însana da tiştê wekî wehşa jî dibin li însana. Belê. Belê ziman. Kî eger, ku eger be cewabê nîhayî biraset, yanî bi cewabakî nîhayî bigihîje yanî ta başarlî bibe, tehewulê muhîmî yanî tehewulekî yanî muhîm der dermanê nabarwerî mehsûb mîşewet di dermankirina Naberweriyê de ew ê hesab be. Were hesab kirin, belê. Ber esasê mutalaatê encamşude li ser temelê ewan araştirmê ku netîce dane, newed dersedê zewcihayê nabarwer yanî ji sedî notê wan mêrê mêr û jinê ku yanî zarokên wan çênabin, qisir in, mîtewanin, karin ba îstîfade ez yekî bi îstîfadekirina Ji yekî ez rewşhayê dermaniyê mewcûd ji wan yuntemê îlaciyê ku mewcûd in îro di dinyayê de, sahibê ferzend şewen, bibin xweyê zarokan. Îstîfade ez selûlhayê binyadî îstîfadekirina ji wan hucreyê kok hucra yanê mîtewanet yanê kare mişkulê 10 dersedê baqîmande re hel kunet. Yanê Vanê ji notê wî bi van dermana û van yöntema û wî 10% ku maye jî ew jî bi ew kê bi terîqa kok hucra ew jî mişkila wan hel bibe. Hel dibe. Yanî ev îstîfada ji wî ya, îstîfada ji kok hucra, îstîfada ji kok hucra mişkilê wî ji 10% jî ew ê ku mane ew ê hel bike. Evet, gufte mişewet. Tê gotin ku yani Erebî dibêjin yuqalu yurwa. Belê belê eynî wisa. Yuqalu yan bêj. Tê gotin ku. Gufte mişewet tê gotin ku demsalhayê exîr di van salê dawî de bîş ez 2 milyon nefer bêtirê ji 2 milyon însanî bi enwanê exlafê Konfuçyus yanî bi navê em bêjin sulala nesla Konfuçyus sebtê nam şiden evana tesbît bûne û Ku vana ji nesla wî ne. Ku ene ke ne û ji nesla wî ne. 2 milyon belê. Zêdî 2 milyon. Zêdî 2 milyon a belê. Ve endazeyê şecereyê xaniwadegiyê în feylesofê meşhûrê Çînî re û miqdarê em bêjin şecera yanî aîla vî feylesofê meşhûrê Çînî sê beraber kerdend kirine sê qat kirine. Berguzarişê xeberguzariyê Fransa li gora Fransa xeber ajansiya xeber ajansiya Fransayê bi neqil ez China Daily bi neqilkirina ji qezeta China Daily Komîteyê Cemaweriyê Tebarê Konfuçyus yanî komîta topkirina nesla evê sulala Konfuçyus e'lem ker î'lam ker î'lam kiriye. În fehristê cedîd, evê fehrista no yanî vê lîsta no em bêjin kî axirîn bar ku en cara dawîn pîş ezîn beriya viya der salê 1930 roz amede şude bûd di sala 1930 de güncelleşmiş bûbû. Bîş ez 1,300,000 udwê cedîd daret. Bîtirê ji 1,300,000 udwê no ra no yanî no çêd be yanî dikin yanî sax be. Li gorî 1930 ew qasa eklemiş bîye. Ew qasa yanî vana evê no ne ewan ku ne eklemiş. Eklemişî vê lîsteyê bûne belê. Binaber în guzariş li gora vê rapora hanê în fehrist vê lîsta hanê vê ewka hanê în fehristê roza amede şude evê fehrista ku güncelleşmiş bîye ev lîste kî berayê ewelîn bar ku cara ewelîn e şamilê besteganê xaricî şamilê wan evê ku em bêjin baliyê yanî ji muteeliqatê Konfuçyus evê derva û besteganê müennes hem mîşewed û evê ku yanî ji wan evê ji nesla wî yê muteeliqê wî yê ku evê pîrek in şamilê ser wan jî tê dime evê berê sil mêra hesab kin. Salê ayende sala were sala ku were kî musadif est ku tesaduf dike ba 2560mîn salgerdê teweludê în mutefekkir tesaduf dike rastê yanî 2560 salvegera wiladeta wî mutefekkirî ye tesadufî wî dike minteşer xwahet şud ew ê wî ew kahanê ew ê yayınlanmış bike. Di yıl dönemi de ew ê yayınlanmış bike. Ew ê fehrista hanê ew ê yayınlanmış bike. Guzarişê China Daily mî evzayet yanî ew xeber û rapora China Daily eklemiş dike dibê ema şimarê waqi'iyê exlafê Konfuçyus ema yanî jimara gerçekî gerçek jimara wan ev ê yanî nesla Konfuçyus yanî ew kî wî sulala wî kî yanî nesla wî yanî em bêjin kî der seraserê dunya zendegî mîkunet ku di temamî dunyayê de jiyan dikin mimkin est mimkin e be bîş ez 3 milyon nefer birase mimkin e ku bigihîje 3 milyona. Jî zêdetir e belê e. Kung Diyu navê mervekî wan e Çîniyan e. Yekî ez exlafê Konfuçyus ku yek ji sulala Konfuçyus e ew kî wî ye kî serperestê bernameyê roz amed kerdenê şecerenameyê şecerename der şubeyê komîteyê cemaweriyê teberê Konfuçyus ku yanî başxanê programa programa güncelleme şecerenameya şecerenameyê di şuba komîta ku topkirina yanî nesla Konfuçyus da ye ew jî ku waqe der Hong Kong est ku ew şube jî ku di Hong Kongê de ye derîn bare di vê xisûsê de Yani ew meriv ya ez olan ew meriv ya vê komîtê li wê dirê. Vê şube şube ev şube ev şuba komîtê. Tamam. Der şube komîteyê cemawerî tebarê Konfuçyus waqe der Hong Kong ew şube ku li Hong Kong. Tamam. Tabii ev ya şube em bêjin komîtekî ye îja şubê wî li gelek cihan e. Tamam ez Hong Kong ew kî bû Hong Kong eva ew kî ne eva Çînê ye. Eva Çînê eva destê İngilîza de bû çend sal berê dane teslîmê ew ka kirin. Ha Çîniya kirine belê. Yani İngilîza 99 sal ji Çîniya ew kiribû. Standibû. İcare kiribûn qaydê ku wekî kirê biket icare biket çi dike wî Ne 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 şehre. Kiribûn. İca ew midê wan qediya İngilîza teslîmê Çîniya kir. Çîniya kir. İca ew Hong Kong tabii. Cîkî wisa em bên serbest piyase heye tê de. Her çeşîd mal û tişt û filan û bêvan difirotin. Yanî yanî Îngilîza wextê teslîmê Çîna kir pir zengîn bû. Belê zor. Belê. Yanî ev ya şehre Hong Kong ne wisa zilam? Belê belê şehrekî mezin e ew kê ye û etrafê xwe ye. Tamam ez zilam. Belê. Der în bare guft di vê qoniyê de di vê xusûsê de gotiye, Ma bîş ez 1,300,000 medxelê cedîd darî. Gotiye em xweyê yanî milyon û 300 hezarê yanî qeydê non e we waridê kerdenê efradê de cedîd ra fi'len muteweqif kerde îm û êdin waridkirina hinekî efradê no fi'len me daye seknandin. Medelî girtiye belê. Yanî em hinkî dinê êdin wekî ku bêjin em qeyd nakin nanûsî. Belê. Komîteyê Cemaweriyê Tebarê Konfusyus, Komîta Topkirina Nesla em bêjin Konfusyus, 450 şube der seraserê cihan daret. 450 şubê wî di temamî dinyayê de hene. Exlafê cedîd her kudam berayê sebtê nam yanê van ewkê no neslê no ku em bêjin navê xwe her yek ji wan her kudam her yek ji wan berayê sebtê nam ji bo yanê ew kirina yanê tesbîtkirina navê xwe di wê ewkê wan da bayet lazim e 5 yuan yanê 5 yuan ku dike 70 sent 70 sentê em bêjin Îngilîzî biperdazend bidin. Çawa yanê zilam? Ji bo ku navê xwe binivîsin, ji bo ku navê xwe di wê lîstehanê de binivîsînin, her yek wan gere 5 yuan bide. Ew xwe bide. Belê. Hesaba komela xêrên kesî re. Xwedê xêra we.